You know, I saw your profile. Nakabutan nitong ideal first date ni mo with a guy. Fries, chicken, and soda somewhere. Stalker alert? Sorry. Sorry for what? Nga, pwede natin kagadala. It's okay. Mas okay gani diri kay kita ra duha. Yeah. Kita rin duha. What? Wala lang. Sorry. Sa ba? Wala lagi. Ay, sige ko. Wala lang. Wala lang ko mag-expect na magkuyog ta diri. Na magkagusto ka na ako. I mean, artista good ka niya. Daniel, stop. Wala artista din na unsa mo tayo. You know, when I felt the connection, I knew. I love you. I love you too.